Èpasongsongan Patongor Lao' dhisana saudara. Nèka mator sakalangkong aghâbung. Nanti. Nèka ghi' belum anu, belum absen ka'dinto, hanya cek-cek modulasi. Saka'dinto saudara ghânti. Kan ngèrèng kaator polè, mè' bâdâ kanca bâdâ arè cèka jhughân kaator. Èngghi mator sakalangkong, longghu manis ghâdhimèn, jhâ' maka'dimma. Manabi bâdâ polè di belakang saudara, selamat pagi. Sobung, Pak, sobung. Sobung, ghi' ghânggu korket, moso kocèk oto'. Nèka, ghi' buru ngobângè 5.000, ollè satompo'. Korket, korket. Kontek, Pak. Èngghi kontek pasèra nèka? Bânnè ka'dimma? Polis, Pak, sè maso'. Polis. Polis napa polwana nèka? Rolis. Rolis. Rolis, maaf, maaf. Kopèng ghâ' anu, pokokna ghâ' seppo, èngghi Rolis, Rolis. È ka'dimma kalongghuwân ka'dinto? Bhâtang. Jhâ' rèng korket kennyang ghâllu. Oh, deng kabâlâ ka Al-Barokah, Didi. Apa sè anu, loudspeaker, Didi? Jhâ' rèng adhâtengngen kasaran orèng. Cek, cek, cek. Untuk Pak Rolis. Din kancane Din Rahem nyamana Rolis. Èngghi longghu dhimèn ajunan Pak Rolis. Sè kontek ghi' buru pasèra, Pak? Sè kontek ka'dimma ghi' buru? Co-ngocowan. Mon co-ngoco ta' bârri'na korket ghi', Pak. Pak Rolis mana, Pak Rolis? Ya, sè kontek pamaso' ghâllu. Sapaksa ta' lem maso', Pak. Mon co-ngoco ta' bârri'na korket. Punten, ropana, nyarèngan sè ajunan, ajunan saos sè handle. Iyâ, jhâr-ajhâr malè ta' lako anu, jhâr-ajhâr. Korketta sabâ ghâllu pacellep, jhâ' anu nas-manas. Bâreng nyo'on matabâr, yâ, korket, kan. Yâ, kondi pèssè 5.000, yu, jhân ma' èberri' bâncengin. Bulut tadâ'. Bâdâ, bâdâ bulut, moso hèji, bâdâ. Tatello' jhâ' la, Ka. Pas nyambi, ghi' nambi tahu tempe, ghi' pon, pon. Alhamdulillah, samangkèn pon ta' èmo', ajuko'a yâ terrèn, bisa otang dhimèn, kèng dengan dhi' serraè. Bâdâ kontek ghânèka. Terro ka bârâ' korketta. Mellèya. Bâdâ kontek pamaso'. Ih, longghu dhimèn ajunan. Kontek, selamat pagi. Al-Barokah ghili jahil nèka. Assalamualaikum, Al-Barokah. Duh, atungèng korket sè la ghili jahil, ghântè. Nèka bânnè aghâjâ' ongghuwân, jhâ' sakèng semma' ghuru yâ terrè napa jhâ' 5.000 ollè satompo', ghi' èparèngè cèngè, èbuntu' dhi plastik. Ampon, alhamdulillah, rejekkèna Pangèran mangkèn pon ètu'um-tu'um. Saka'dinto Al-Barokah, manabi bâdâ kasempadhân tor ta' merugikan, ngèrèng, ngèrèng. Satompo' 5.000. Oke. Ka'dimma èpon kalangkowan? Ta' sempat anu. Joker napa nèka ghi, ghântè? Emma' manabi kalangkowan, namong è larangan ghândhing ka'dinto sè jhâjhuluk penghuni Sungai Malar, Saka'dinto nèka sambi èbidhâ', èpacellep. Bu, saè, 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 sabhâreng ghârbhu. Ghi' cè' ma-nyamana abdhina ka'dinto. Adhu, sè. Iyâ, adhu. Nyarè, nyarè korket gini marèn, ma' pas katon maso' ka ghulâ. Di, begitu. Oke, oke, lanjut, Min. Baru kasih tembak. Bisa tembak dhimèn. Kèng kabhendherrân teppa' ka sè ghârbhu. Biyasana korket nyer-nyer ka'dissa', mon sè ka'dinto, bhunten, saè, saè. Sè anu ghi' buru pasèra, Pa'? Mè' kasokan korket ngèrèng. Kèrèm ka bârâ', Pa'. Sayang jhâu. Sayang jhâu, sakèng saka'dinto salastarèn salat sobbhu, istilah lari pagi dâ' tèmor, nèka cè' è pèngghirra lorong dân kaulâ. Pas mongghun pèra' mellè tambâna mellè 10.000. Nèka pon 5.000 lè satompo', dhâng 10.000 kan du tompo' ta' kobâtèr. Saka'dinto ghântè. Duh. Jhâ' semma' nèka, Pa'. Bânnè bârâmma sampèyan ka kaulâ, pon. Karo alonca' dâ' tèmor, mon kèra mèlo. Nyo'on, mon ghun pèra' 50.000 ini bâdâ, jhâ' moronjhun talama ini. Moronjhun. Talama. Yâ, torè, yâ, torè. Bânnè korket sè ajhâlânan sepèda ka'dissa', Pa'. Sè ngangghuy sepèda KZR. Kan bânnè bâbinè' sè ajhuwâl ka'dinto èyèdderraghi, jhâjhuwâlna korket, hèci, bulut, ka'dinto pas jhuko' tahu tempe ka'dissa' ngangghuy embere tambi'. Sobung rodana jhâlân. Buwâng udah. Manabi dân kaulâ ngoncang, ghi' ta' koncang. Manabi nyèyor, manabi koncang kan towa. Bhunten ghi' ta' koncang, ghi'. Adhu, ana', teppa' deh, kan. Tugghân, ghi, tugghân. Tempas, tempas, nyamana koro' bherri' susu. Dân ta' tugghân, ta' ro'-koro'. Insyaallah manabi nyarè'aghi odhâng, ghâbây bel-belas, nis-manis ka'dinto. Insyaallah nis-manis. Jhâ' abeddhâ' jhughân ka'dinto. Lèya bân orèng. Oh, nyelto' bâdâ orèng. Ta' harus bân orèng. Orèngnga ma' sarèya potong tengnga. Bhunten, bhunten, lanya orèng ka'dinto. Anu, Ka', ta' korang, Ka'. Can, woh, los ma'an los bân ya' ghun dhi' 5.000 can ghulâ. Dinah, Ka', salèbâ' laghuna, Ka'. Woh, dinah la, makat, makat, makat can ghulâ ghi' bhuru. Pola èla onè ka pola. Abâlâ'ân mè' jhughâlluy. Teppa' ka sè èlaonè, ka laonè ka orèng Aladin nèka. Ko sè apal kèya. Iyâ, rèng padâ pamandhi, kan. Barokah, Haji Faruk. Aja Indra, Ji. Jadi, yang manossa bâri' napso, ya, malaikat tadi. Nakal. Oke, bânnè penyerang, padâ pemain bertahan. Tala-kala kasih Faruk. Kok mon Indra apal? Al-Mukarram Kiai Barokah kaator ka'dinto, kaator dhimèn ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Nèka bâdâ Bang Hendra. Bâdâ yang ada di bawah naungan Payudan ada itu. Èngghi, aduh, nèka ghulâ keddhep-keddhebbhân nèka. Itu manossa pagghun andi' napso. Malaèkat ta' andi' napso. Mellè rojhâk, korkèt, mon bâdâ orèngnga bâdâ bâk nès-kenès kan, ta' nyaman, kor kita nyaman. Gitu ngèrèng, Bang Faruk. Assalamualaikum. Bâk aglowing, bâk aglowing sakonè'. Waalaikumsalam. Marè anu, marè ghâbây kopi. Lestarè, Kè. Iyâ, bo' blu ghulâ so angèn karo. Di monitor jam 5 lèbât 11 menit. Oke. Di kopi udah. Borongan selesai ini terkait. Ngara nyoba mesin sè anyar bân rong corona neng isine semua. Nyaman, Kè. Nyaman ngecetol, ya, coba. Mesin adaptor corong, nah, ganti. Ghulâ bâri' ngonè'è ka Bâgiyong, yang kita yodiyaghi, yodiyaghi marèn teng pangajian. Bâdâ yang jual lagi, karo. Yodiyaghi marèn. Gitu, cè' rèngan, no. Terus atas din biang kini kata teman, no. Siku, siku, siku apa? Siku papa' ya, sampeyan. Oke, sikon, siku papa' ya. Siku papa', sikon, oke. Itu. Adaptor 5 amperan itu. Di monitor dikasih 14. Bân corongna. Ngajentor, ganti. Ketemu. Kini kayak beda Aladin. Aladin. Orèng larangan. Lanjut, Al-Barokah. Oke. Ngèrèng standby ajunan dhimèn Haji Faruk yang punya di selatan Gua Payudan. Ngèrèng è bingkèng Haji Faruk, Yang Mulia Bang Aladin, ya, atoren. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyoba super set, dik Al-Barokah, ma' tengngen Ka' Faruk kènè. Sèko ta' tengngen aja nenggu. Jhâreng sowarana rip-mirip sampèyan. Rip-mirip kèng ghi' ngornyangan si Bang Faruk sakonè'. Nès-kennèsan. Si ajunan agak-agak mirip kènto. Jhâreng Bang Faruk modulasina manabi sabdina kan cerkèyan, cerkè ta' bisa ta'. Gitu Bang Aladin yang punya telaga ganti. Laèn si Ka' Faruk kènè, Ka'. Jhâmona laèn. Jhâmona laèn Al-Barokah, ganti. Èngghi. Pas, mon pas ta' bhâghus andi' tellor bân arè. Ikan arè. Gitu. Memang bagus, ganti. Èngghi, Bang, èngghi, Bang. Lanjut dhimèn, Bang, lanjut, Bang. Lanjut, tako' bânnya' rekan è budi, Bang. Ngèrèng, ngèrèng. Èngghi, èngghi, standby. Panjhennengngan standby, ngèrèng è bingkèng Bapak Aladin. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Ka' Al-Barokah. Waalaikumsalam. Jam 5.15 menit. Waalaikumsalam. Pasèra ka'dinto? Jhâ' kandhâ Al-Barokah. Rèng saudara nanti. AR korèk. Korèk, Raja. Oh, saè modulasina. Bang AR modulasina saè nyampèn kènto. Bersè kènto Bang AR. Gitu, kadhi napa kabhâr pagi ka'dinto, kadhi? Alhamdulillah, saè Ka' Al-Barokah. Sadhâjâ, moghâ-moghâ padâ kènto. Èkalabân padâ saè. Saka'dinto Ka' Al-Barokah. Ghi ngèrèng, Ka', mator sakalangkong atas informasi. Kator polè, mè' bânnya', mè' bâdâ rekan bhâdhi agabung. Standby. Èngghi Bang AR yang punya saudara. Èngghi moghâ-moghâ èparèngana samè, èparèngana bârâs. Ka'dinto Bang AR. Ngèrèng è bingkèng Bang AR. Pola bâdâ polè. Assalamualaikum. Di monitor tadâ' korèk. Al-Barokah. Ka'dinto. Bang AR kèya ka'emma, Al-Barokah. Saudara, saudara. Saudara dari lorong utara itu, insyaallah 2 kilo, Ka', saudara. Ka Sodâ Lao'. Gitu, di molana Kè Rasidi. Padhâng-dhângan laju dâ' lao' lurus. Ka Mor Lao' kadhi. Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Èngghi, ta' kèra dâpa' dhi ghulâ. Ngèrèng lanjut, lanjut, Al-Barokah, lanjut. Èngghi, pon. Standby, ngèrèng, è bingkèng. Lanjut, ya, aturan. Assalamualaikum. Bingkèng lanjut, Al-Barokah, sampèyan ta' tengngen ka orèng. Ghânèka Aladin. Ngoca' Aladin, jhâ' ngoca' di belakang lanjut. Oh, lopot, Kè. Lopot, jhâ' bur-cambur. Engko' ènten kènè' ini. Bapak Aladin. Ka'dinto, Kè. Ghi' jhâ' rèng sampèyan anu. Lako ta' tengngen ka orèng, dâ' remma carana. Terus tamen apa? Oke, lanjut, Al-Barokah, mè' pola bâdâ kontak. Sampèyan nèka ghulâ, Kè, ghi' entar ka anu, Kè, ka ana' laona, ngalaghân-laghân, Kè. Lanjut dhimèn nèka ampon kol sanapa nèka ampon. Marèna 10 mennit lagi, insyaallah. 10 mennit lagi parèngaghi ka anu, ka Bang Indra, manabi ka Bang Firman, usaha korang, usaha lèbât 5, 5.30 marèna. Manabi 5.30 Bang Firman ada, itu pas parèngaghi marèna ka Bang Indra. Ka'dinto, Kè, ghulâ nèka ngalaghân-laghân nèka. Anu, aghili mèreng korget, Kè, Bu. Ta' betah usaha nyarè ghân-laghân. Lanjut, Kè. Standby. Mon sampèyan ghânèka jhâ' lakon mobile, Barokah. Orèng neng-enneng mè-tamoyan, kos entar ngala' ghân-laghân. Kenapa, napa ta' pangala' neng itu ghun ghânèka tèrote, Pak Kuring? Ngala' jengka'. Jengka' dâ' tèmor. Waalaikumsalam, pasèra ka'dinto? Dan Kak Faruk, jhâ' arè kono dâ' tèmor mè' dibâl. Èngghi, bâdâ dua rekan. Bâlâkon, èngghi ngèrèng standby. Ngèrèng, sè assalamualaikum, polè. Dâ' tèmor mè' dibâl, sènga'. Sapa sè dibâl? Itu, Lè'. Din bâ'na motorra mon anu kèyaè maso' bârâmpa, Lè'? Jhâ' sè biyasa, Ka', duruwang, Ka'. Jhâ' sè biyasa, la. Ah, duruwang. Oh, duruwang è budi, yâ? Iyâ, tellon sopir, yâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Ma' aku sopir setik, arapa bâ'na? Tako' atemo pojo'na apa? Tako' atemo pojo'na dâ' iyâ, Ka'. Sakè' maso' ka dhi bârâ' kèya. Maso' ka dhi bârâ' dimma? Ghi' pangontengan kan mosolla ngan dhi papojangan dhi bârâ', Ka'. Arè ghi' bâkal dhi tèmor, Ka', ka tèdungan bân ko'. Bilâ malem, bilâ ambu ngontek dhi, wa. Mè' ka dhi bârâ'na larangan. Iko ra caca, mè' dibâl ding dâ' tèmor, sè ano, tentang bârâ' keramat. Adâ'. Adâ', la. Iyâ, Lè', mè' pola bâdâ kontek polè. Ngawakili Al-Barokah ngèrèng. Assalamualaikum. Ma' bâlâkon? Tadâ' bâlâkon. Ngampul. Joker. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, pasèra ka'dinto? Sè maso' rèng Molao ka'dinto ganti. Règen. Pola èngghi. Pola mè' kapèyarsa ka'dinto modulasi dhân ghulâ, sekedar agabung, langsung standby. Ganti. Sampèyan sè palakona gabung standby. Ano, sowarana katon sampèyan enga' ta' patè ano, enga' kelès, ma. Napa kèng rajâ ghâllu anona? Apa, ihunna napa? Kan, cè' lakar ihunna orèng anèka. Ta' patè nyaman. Begitu dilanjut ghâllu. Ta' anu, ta' patè sehat ghulâ. Oke, Rizky Regen. Ngèrèng standby. Ngèrèng mè' pola bâdâ sè aghâbungnga di Balakan Regen. Assalamualaikum. Irwan Ahmad monitor, Wan. Ahmad, Ahmad. Irwan monitor, Wan. Joker, joker. Tadâ' sakalè. Aladin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mustami. Ghi ka'dinto, Ji. Ngèrèng kato sareng Mustami ya hadir ka'dinto. Ghi, Bang Mustami, ghi ta' anu. Ghi tadâ' sè ngabsen, mènè ghellâ' rammè nèka pon ilang-ilang. Nèka ngangghuy Super Stick, Bang, ghi. Tuh, bhunten anu, namong bâdâ, lakar bâdâ è bâbâ tabun kaulâ. Nèng è adâ'na bubungan, bân è attassa bubungan ka'dinto. Ghânteng. Èngghi. Mon anu kassa', di bârâ'na sampèyan ta' ngangghuy antena attas. Di bârâ'na sampèyan, sè nyamana operator pon jhâghung. Ghi, anu, antena attas jhughân jhâghung ka'dissa'. Ponakan kassa'. Ponakan kèng kassa' ngangghuy sè, anu. Apa, sè samangkènan kassa' anten samangkèn. Ta' toman gabung. Oh, manabi kaulâ kan sibuk kassa' bâdâ nèng è partellon kassa' nèng è adâ'na kantor polisi. Ngerusu' kassa' samangkèn asom ngerusu', ghânteng. Èngghi mangkèn kan ghi' lako mènta karo mokka', èngghi onèng kassa'. Cè' onèng kaulâ. Saka'dinto èngghi Bang Mustami ngèrèng standby ghellun, mè' pola bâdâ Firman. Malan Firman ghi' bânnè jhâm. Ngèrèng mè' pola bâdâ sè maso' polè. Assalamualaikum. Al Barokah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pasèra ka'dinto? Arif, Ganding Selatan, bergabung. Arif. Lerres, èngghi. Kamma Ganding Selatan, Beta'al. Talaga, semma' bi' Aladin. Di laona Aladin, ghântè. Èngghi. Semma' bi' Adur, ghi. Ta' onèng ka Dur kaulâ. Oh, ta' onèng ka Dur, men. Mon Abdul kan lakè', bânnya' tè nyompo. Dul Mu'id, Dul Sanin, bânnya' Abdur. Parappa'na maèn Aladin nèka. Èngghi, lanjut dhimèn pola mè' bâdâ laèn. Standby. Apa lem, ghi? Bânnè. Ponakanna ghântè. Ca'èng pola cèt ghânèka laèn modulasi pagghun cèt pagghun, stasyenna Aladin. Dhâddhi mangkèn ngoca' è laon, sampèyan ghi' è laon Aladin palèng ghi' ghâiyâ, cèt tong polong. Èngghi jhâlân-jhâlân larè nèka, Aladin dâpa' ka roma. Jhâlân-jhâlân nyambi sè sakonco'an nèka, ghântè. Oke, kor ta' jhâlân jhâu ghânèka kabâlâ ka Aladin, soro pabâdâ larè pagi ko pasegghut kowa. Padâ parèng 50, bâgi ghâiyâ pas pèlè ka lagus bhâghus. Mèsem nèka, Gun. Mon rèng dhâddhi kalèbun nèka kan ano. Pagghun ètoro' oca' masyarakatta. Makè bângala pampa' pèlè pagghun bâdâ sè endâ'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, standby dhimèn, Rip. Waalaikumsalam, pasèra ka'dinto? Kaulâ pajâgâna parkir, Pak. Pajâgâna parkir, ghântè. Parkir kamma? Anu, tokang jumlah lalu lalangan, Pak. Sepeda, ghuru. Mobil bidhâng ghâdhi. Tokang parkir kan andi' peluit, coba peluit dapet pamonyè. Bânnè ghânèka, sèol. Bânnè ghânèka, sampèyan lècè tokang parkir tadi, anu, peluit parkiran. Aku coba, anu, parkir nga' ghânèka. Ta' mangkat motor. Coma ghâllu, Pak, sakejjhâ'. Ghi' jhâ' bit-abit mon ngènjhâma. Bârâ' èntar ka, èntar ka mè' bisa nyaot. Dhi' kaulâ dâpa' ghi sapatu panyonyoti adâ'. Anu, sè andi' sajâdâ ngabbher mèreng kaulâ. Ta' dâpa'. Sakalèyan aghi'. Aladin, Aladin, sapatu macoccong è adâ'. Mèreng korèng. Bung, Bang. Tako' sè nyaodhâ polana, anu. Ghi' pa'-reppa'an tako' ghâgghâr ka bâbâ, parèng pa'-reppa'an ngabbher sè tèmbhâi. Super Stick, kassa'. Enggak ngèdhing, wi. Oke, palèng. Kè orèng bâk para', pon. Para' ngèjjhâ. Jhân nyèloka'aghi, Din, la, Din. Din. Saya kan 6.20. Udah kok kewosang. Al-Barokah. Tra, Indra. Bân biyasana saran moso pasar Gendhing. Bânnya'an mèkkèrè jhâghung bulân kerker. Ojhân, ghi. Panassa para' satengnga bulân jhâghungnga tombu, palèker kabbhi. Sèram. Gitu. Torè, ca-kanca. È parappa'na amonitor. Rèng kator kaangghuy ngèssè'è sementara sebelum absensi. Bâdâ, pagghun. Asareng pasèra nèka? Assalamualaikum, asareng Pa' Madun. Èkalabâ'ân ghântè'. Madun, selamat pagi, mewakili sè molèng ghellâ'. Pon ator-catoran ka'dinto. Sareng Vicky, Pa' Madu, Ka' Madun sè bâdâ neng kalabâ'ân ghântè'. Ghâri, èngghi, Mas Vicky, jhâ' rèng ghulâ pon amonitor pon ghellâ' la, Ka'. Korèk, kèng ta' so'-maso'. Samangkèn ghulâ polana pas maso', bâdâ polana bâdâ embi, Mas Vicky. Kerrongnga tadâ' padâ, abit ta' katemmon. Samangkèn bisa katemmon polè. Kadhi napa bhâr-kabhâr, Mas Vicky, ghântè'? Alhamdulillah, sehat bhâdhân. Mon gherrem bârâ, Bang Madun. Ghâmpang kon urusan ghânèka. Jhâr kosot di minnya' angèn pon saè. Ta' osa pot-rèpot, ghun bârân gherrem bârâ. Tèghel. Biyasa ghânèka. Èmellèyaghi ghuringnga orkèd, padâ pa' lalèma'. Pon saè ghânèka, ta' osa tambâi napa pon, ghântè'. Kontek. Baik, terpantau. Ghi nyokor, Bang Madun. Alhamdulillah, bhâghus. Nèka merupakan, apa ghi, kenikmatan. Ini. Coma nè'mat bânnè ghun nè'mat sè nyaman malolo, maghi sè sakè' kodhu nè'matè. Sokkorèn, karna bânnya'an bhuru sè tèmbhâng sakè'. Bang Madun, Luki Bang Madun, pegghâ' ghâllu. Can rèng Madhurâna pegghâ'. Sèrra bâdâ kanca nèka sè maso'a, torè dhâggi' sambung polè. Ngèrèng kator, pasèra sareng Vicky sè bâdâ Lenteng Gatti. Ontek, Pak. Dua personel kontek sè maso' yang kedua. Maso' tong-settong. Di-budi ghâllu, nèser bâk ngèwès. Sè dâ'-adâ' sampèyan anu ghâllu, ghulongguwân. Sè terakhir pasèra sè bâk ngèwès ghântè. Kaulâ, Pak. Sampèyan bhâghus, Pak. Tandhâ èpamaso' sè bâk ngèwès. Asareng pasèra nèka, Pak, ghântè? Bagi, Pak. Rajâr. Asareng pangantiyan talaga ghântè. Pak. Ki sè ngolok eppa' ampon kapèreng. Ngèrèng kator standby dhimèn nèka, Pak. Èngghi, Pak, pangantiyan. Alhamdulillah, èpaghi mangkèn bisa pangghi polè dâlem kabâdâ'ân sehat. Sanaosa kaulâ dhibi' nèka bâdâ kakoranganna kasehatan karna ghârem bârâ ghântè. Rajâr, èngghi, alhamdulillah, paling sehat. Èngghi, kan dhuli sehat, sè ghârem bârâ ka'dinto. Daripada dhuli sehat, bârâs, sè ka'dinto. Dhâgghâl nèka bâdâ sè akontek polè, dhân kaulâ amonitor. Ghi, Ka' Pangandiyan, mator sakalangkong pangartèna, ngèrèng kator standby dhimèn, ghi. Alhamdulillah, amin ya rabbal alamin. Sadhâjâ du'a-du'a malam mandhâr katarèma sareng bulan sèngghâ. Dhân kaulâ dhuli bârâs. Ngèrèng èbingkènga Pak Pangandiyan. Pasèra buru. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Indri ikutan. Sè teppetan transmit pasèra nèka buru. Karawi ikutan Roger. Pak, di-repeat, Pak, otabâ diulang, Pak. Sampèyan langsung kaulâ lepas transmit. Wi, dâ' nèka, kos, ghântè. Kidul kaulâ, Pak Roger. Èngghi, lerres, ghântè. Èngghi, terros kalangkong. Polana ngangghuy anten bâbâ. Yang masuk Riki, sekitaran Al-Karawi, Roger. Bâtèmoran. Riki, uwe mandhâlâ. Emma ka'emma sampèyan, ka'emmana sekitaran Al-Karawi Doyo. Doyo, Basir, bânnya' kan kassa'. Panji, sèra. Sapa nèka ghântè? Selamat pagi. Ya, selamat pagi, udah didengar. Sobu, sobu, Pak. Kebrek dâjâ diri Doyo, Roger. Mana biang gue super stick sae. Èngghi, Bang. Mana mencari paling sehat terus sih. Sehingga bisa beraktivitas sè pon biyasa. Absen mulai. Jhughân bisa mèrengngaghi bâdâna pangajiân sè ampon terbiasa èghu-lagghu, acara ghu-lagghu. Nèka sambi ngantos sini kaki. Absen. Ngèrèng kator standby dhimèn. Tarètan sè bâdâ è sobu, nèka bâdâ sè maso' polè. Ngèrèng kator, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sareng Vicky, ghântè. Mator sakalangkong, Dante. Èngghi, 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 Kambang Firman pon bâdâ. Lanjut ghâllu, Pir. Ko' ghârem anu bârâ. Bujur bârâ, mon ta' bârâ, pas narèng, pas katong-katong. Lanjut, bânnya' rekkanna, bâdâ Pa' Mangandiyan, bâdâ Dèng Sop. Duwâna. Lu-ghuru bârâ. Kèding, bârâ. Pun. Lèbât. Empuk. Èngghi mator sakalangkong, Mas Vicky, sè ampon mengendalikan malè ghellâ'. Mator sakalangkong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada hari ini tanggal 11, hari Rabu, 11 November 2020, kita bisa berjumpa kembali di acara Absensi Pagi sebelum acara Kuliah 371 dimulai. 15 menit ke depan kita pergunakan untuk acara absensi pagi. Untuk teman-teman dipersilakan masuk satu per satu, mungkin ada yang kedabling bisa mengulang. Kalau tidak terpantau, bisa dibantu. Dipersilakan untuk rekan-rekan gending, gulu-gulu, rombiah. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bang Hilal, rombiah bârâ', Mas Firman bergabung ganti. Assalamualaikum, Mat Tali bergabung. Assalamualaikum, agabung ka gending, Bang Firman, rèng Dâjâ, standby. Assalamualaikum, Bung Koneng, gabung jhughân, santai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, Mas Hilal sè bâdâ è Rombia, mator sakalangkong gabungannèpon. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Matali. Jhughân terpantau Bang AR sè bâdâ è Kebun Saudara. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bung Koning sè bâdâ è Sobu Karai, mator sakalangkong atas gabungannèpon, ngèrèng standby. Bingkèngnga Bung Koning, ngèrèng, èyatorè. Waalaikum, ikutan, mator sakalangkong, Abang Ko. Assalamualaikum, Bang Sinol, Batal Bara' bergabung, standby. Assalamualaikum, bergabung, standby. Oh, Panganriyan bergabung, tenaga ganti. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Kamandanu sè bâdâ è Lenteng, mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Sinul sè bâdâ è Batal Bara', mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Opelan jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Pangandiyan sè bâdâ è Talaga Gending, ngèrèng standby. È bingkèngnga Bang Pangandiyan, èyatorè. Assalamualaikum, Dias Gili Genteng ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sè bâdâ è Gili Genteng, Mas Dias. Penjaga santrè binè' bagian keamanan, sè omor 19 taon, 16 arè, ngèrèng standby. È bingkèngnga Bang Dias, èyatorè. Assalamualaikum, Bang Firman, Jaka Manding bergabung, standby ganti. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Jaka sè bâdâ è Manding, mator sakalangkong atas gabungannèpon. Ngèrèng standby. È bingkèngnga Bang Jaka. Ngèrèng, sè bâdâ absen, èyatorè. Assalamualaikum, Mas Citra Mandala dari Ganding, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Citra Mandala sè bâdâ è Gending, mator sakalangkong atas gabungannèpon, ngèrèng standby. È bingkèngnga Bang Citra Mandala, èyatorè. Assalamualaikum, Bang Firman. Sultan Perancak monitor standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kari Pak Jagung Coba dâlèteng, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Sultan sè bâdâ è Perancak. Mator sakalangkong atas gabungannèpon, ngèrèng standby. È bingkèngnga Bang Sultan sè dâri Perancak, èyatorè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lèngsèr èkèrèng manding, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada dua rekan yang terpantau. Pertama, Pak Encung sè bâdâ è Kolor, Kota Sumenep, mator sakalangkong atas gabungannèpon, sowarana sajân ngajhândhur. Polana marè jhâ' malem. Mator sakalangkong, ngèrèng standby, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Lèngsèr sè bâdâ è Ghiring, Kecamatan Manding. Sakalangkong atas gabungannèpon, ngèrèng standby. È bingkèngnga Pak Lèngsèr, èyatorè. Assalamualaikum, 76 bergabung juga. Assalamualaikum, Bang Firman, ghulâ agabung. Assalamualaikum, Farid bergabung standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada tiga rekan. Yang pertama, Pak Madesu sè bâdâ è Sobu, Karai. Mator sakalangkong atas gabungannèpon, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ciwaruk sè bâdâ è Pajudan Negger, jhârâghânna susu kambing, mator sakalangkong atas gabungannèpon sè jhughân siap marèli pangajiân Kauliya 371 melalui pengeras suara. Ngèrèng standby jhughân. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bâdâ Bang Farid sè bâdâ è Patelon Talaga, Bener Resep Timur. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Bang Farid, èyatorè. Assalamualaikum, Joker ikutan standby. Firman ikutan. Musolla, Lao' Lèkè, Bung Tomo bergabung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Musolla, Lao' Lèkè, Bung Tomo sè bâdâ è Al-Karawi, mator sakalangkong atas gabungannèpon sè tantona jhughân siap marèli pangajiân Kauliya 371 melalui pengeras suara. Ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Joker sareng Mbak Ana sè bâdâ è Larangan Gending di laona jembatan Ngaè Malar. Mator sakalangkong, Bang Joker, atas absensièpon. Ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Gadang sè bâdâ è Patian, sè ghâdhuwân gudang garam, mator sakalangkong, ngèrèng standby. È bingkèngnga Pak Gadang, ka'dinto bâdâ sè kènè', mungkin bisa mengulang otabâ bisa èbhâkto, ka'dinto èyatorè. Tolè, standby. Jhârâghânna Pènang ikutan standby. Arif Gading Selatan, ikutan standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalebbhângan Bârâ' Ru-Bâru ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Mamas sè bâdâ è Lembung Tèmor, di laona Makam Jana, mator sakalangkong atas gabungannèpon, ngèrèng standby, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Toto sareng Mbak Ila sè bâdâ è Pajudan Negger, Jhârâghân Pènang Ngodâ, èyatorè standby, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Abi Saib sè bâdâ è Kalebbhângan, mator sakalangkong. Bang Abi sè jhughân selalu aktif marèli pangajiân Kauliya 371 melalui pengeras suara, jhughân sareng rekannèpon Bang Musafir sè bâdâ è Sogian, ngèrèng standby. È bingkèngnga Bang Abi Saib sè dâri Gending Mangolang sareng operatorèpon Gending Selatan, pasèra? Ngèrèng sè laèn, èyatorè. Assalamualaikum. Kang Santri Lu'-Gulu' bergabung. Assalamualaikum, Lembung Bârâ'. Pajâgâna Ghâlâdhâk Kembar bergabung. Assalamualaikum, Nang Ning Nong bergabung. Assalamualaikum, Pajâgân Ghennong Malang, ikutan standby. Assalamualaikum, Nang Ning Nong bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Santri sè bâdâ è Lu'-Bulu', mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang. Sè bâdâ è Ghâlâdhâk Kembar, è Lembung Bârâ'. Mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Nang Ning Nong. Mator jhughân gabunganèpon. Jhughân terpantau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Indra. Sè bâdâ è Nong Malang, sè siap tantona jhughân marèli pangajiân Qauliyah 371 melalui pengeras suara, jhughân melalui channel Santrios. Mator sakalangkong, Mas Indra ngèrèng standby. Bingkèngnga Kang Indra. Iyâ, torè. Assalamualaikum. Selamat pagi. Bergabung. Lanjut standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada Darukan, Bang Wiro. Sè pertama, è Pasar Lenteng, mator sakalangkong atas gabunganèpon jhughân. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Virgo sè bâdâ è Karai, è Tengkina. Mator sakalangkong ngèrèng standby. Bâkto korang samennit satengnga, yâ, torè. Assalamualaikum, Mas Ivan di Rumbia Timur bergabung. Mengulang, bâsa ka'dinto, kedabling mengulang, Bapak. Assalamualaikum, Mas Ivan. Assalamualaikum, Dharma bergabung, standby. Mungkin ca'-kaca bisa bentok, ka'dinto kedabling, kaghulâ korang samporna ètarèma. Assalamualaikum, Mas Ivan di Rumbia Timur bergabung. Salamet. Mustami' sareng mustami'ah hadir ka'dinto Bang Firman, mator sakalangkong, kator polè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bâdâ Bang Ivan sè bâdâ è Rumbia Timur, mator sakalangkong, ngèrèng standby jhughân Bang Mustami' sè bâdâ è pinggiran Kota Bogor, bâdâ è jembatan Pasar Lenteng, mator sakalangkong, ngèrèng standby. Bingkèngnga Bang Mustami', bâkto korang samennit. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ikutan standby. Assalamualaikum, Kè Janggo è Rumbia Timur bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus sakalangkong Al Barokah sè bâdâ è Lu'-Bulu', ngèrèng standby jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Halili Muhyiddin sè bâdâ è Masjid Anyar, è daerah Cangkring, mator sakalangkong atas gabunganèpon. Ngèrèng standby, jhughân terpantau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Hosen sareng Mbak Melati sè bâdâ è Ru-Bâru. Mator sakalangkong, ngèrèng standby. Alhamdulillah, ka'dinto ampon maso' dâ' bâktoèpon. Saporana sabellunna manabi bâdâ ca-kanca sè ta' kapantau otabâ ta' èabsen, nyo'ona sapora. Insyaallah pas lagghu' bisa mangghi polè. Ka'dinto ampon maso' dâ' bâktoèpon, saporana sabellunna. Langsung standby, ta' manabi dijawab salam. Mator sakalangkong sabellunna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم، عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب على الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب على الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فطر الأرض والسماوات، الكريم الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. وخص أحبابه بالكرامات. الصلاة والسلام على أشرف المخلوقات وصاحب الآيات الباهرات، سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا ومولانا محمد، أكمل أهل الأرض والسماوات، وسلم عليه يا ربنا أزكى التسليمات في جميع الحضرات واللحظات، وعلى آله وأصحابه وذريته وأزواجه الطاهرات. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين، ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إني أسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة توسع بها لنا الأرزاق، وتحسن بها لنا الأخلاق، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي، ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371, sè insyaallah sadhâjâna sami-sami èmolja'aghi Allah. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Otamaèpon sadhâjâna para kiyaè, para kiyaji, para ghuru ngajhi, sadhâjâ para ustad, sadhâjâ para èbhu nyaè tor jhughân ustadzah, langkong-langkong sè soddhi nètènè Qauliyah 371 è arè ka'dinto. Sè sadhâjâna dhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong, sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tan-tarètan tor jhughân ca-kanca sè salalu aktif aparèng bhântowan memperluas pancaran Qauliyah 371, sè pancar ulang melalui banyak frekuensi, sè frekuensi 2 meteran dhâri frekuensièpon Orari atabâna frekuensièpon Rapi. Sè dâ' ka sadhâjâ operatorèpon dhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong. Saka'dinto jhughân sè memperluas pancaran Qauliyah 371 melalui FM radio. Tor jhughân sè melalui internet. Sè aghuna'aghi aplikasi Santarios Sumekar. Jhughânan sè memperluas pancaran Qauliyah 371 langsung melalui pengeras-pengeras suara, melalui loudspeaker. Saè sè èpancarraghi melalui masjid, musholla, madrasah, atabâ jhughân po'-compo' bâng-sèbâng. Sè dâ' sadhâjâna dhân kaulâ ngatorraghi jhughân mator sakalangkong sè sanget bânnya', sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Sanget rajâ nè'mat Allah. Karna è pagi samangkèn lerres bâdâ nèng è 11-11 nè. Lerres bâdâna è 11-11. Arè 11, bulân 11, 2020. Bisa aghi-pangghi polè, tor jhughân bhâdhân kaulâ pribadi bisa mangghi'i sadhâjâ pencinta pendengar di mana pun sampèyan berada, di mana pun sadhâjâna berada, kalabân arebbhân sadhâjâna sami-sami tetep sehat, tor sami-sami sempat mèyarsa'aghi Kuliah 371 ka'dinto. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Moghâ-moghâ kasèhadhân bhâdhân kaulâ sadhâjâ ètambâ'âna kaontongan, ètambâ'âna kabhâghusân. Otabâna mandhâr moghâ kasèhadhân bhâdhân kaulâ sadhâjâ abhâkta dâ' ka kaodi'ân lebbi ontong, dâ' ka kaodi'ân lebbi saè, lebbi bhâghus. Terutama lebbi bânnya' amal-amal ètarèma Allah, lebbi bânnya' kalabân sabâb asapora bân atobhât, dhusa-dhusa èsapora Allah. Amin ya rabbal alamin. Jhughân sè dâlem kabâdâ'ân songkan, mandhâr moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana lekkas dhuli sehat, èparèngana dhuli èangka' panyakèttèpon. Èparèngana dâlem masa songkanna sabbhâr. Mandhâr jhughân songkanna abhâkta'a dâ' ka kaontongan sè sanget rajâ, karna èbhusegghâ, èsaporana dhusa-dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jhughânan sè dâlem kasongkanan, kalowarga sè kasongkanan, mandhâr moghâ sareng Allah èparèngana kasabbhârân, narèma ujian tor cobâ'ân. Amin ya rabbal alamin. Dhâddhi, dâ' ka sadhâjâna para pencinta, para pendengar Kuliah 371, ngèrèng bukka' parpangghina panèka kalabân ngèrèng sami-sami mondhut ajhâghân Kuliah 371 dâri tello' ajhâghân. Èajhâk partama kaangghuy mabânnya' adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna sè jelas kalabân bânnya'na adzikir, jhughân berharap kalabân bânnya'na bâles-bâles dâri Allah. Bânnya'na les-bâles dâri Allah. Karna dzikir panèka bânnè ghun aropa'aghi èparènta èlakonè kalabân lèsan kaulâ bân panjhennengngan. Jhughân bânnya' macem-macemma dzikir. Akadhi dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Udzkuruni adzkurkum. Udzkuruni adzkurkum. Udzkuru, ènga'a dhibi'in bâ'na kabbhi, ni dâ' ka sèngko'. Adzkurkum, maka males ènga' sèngko' kum dâ' bâ'na kabbhi. Rajâ kanè'matan. Allah males sè ènga'an kaulâ bân panjhennengngan. Karana ènga'na Allah dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan nèka sè aropa'aghi bellesna panèka selalu lebbi dâri sè èkaènga' kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah. Ènga' sakalèyan kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah, Allah males ènga' dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan 10 kalè. Cè' rajâna kabellesna Allah. Dhâddhi, kalimat dzikir nèng è dhâbu panèka bânnya' ma'nana. Kalimat dzikir nèng ka'dinto bânnya' ma'nana. Dhâddhi, Allah Ta'ala marènta dâ' dân kaulâ adzikir nèka bânnya' ropana, bânnya' parcontohanna. Akadhiyâ dhâbu, "Fadzkuruni bit-tha'ah," ompama. "Fadzkuruni bit-tha'ah." Ènga'a dhibi'in bâ'na kabbhi dâ' ka sèngko', bit-tha'ati, kalabân abhâktè. Dhâddhi abhâktè dâ' ka Allah, aibâdâ nèka maso' dzikir, iyâ. Maso' ènga' dâ' ka Allah. Ponapa sè èbellessaghi Allah? "Adzkurkum bil maghfirati wath thawab." Adzkurkum, ènga' sèngko'. Adzkurkum, ènga' sèngko' kum dâ' bâ'na kabbhi. Ènga'an sèngko' bil maghfirati, kalabân males asapora. Wath thawabi, bân males aparèngè ghânjhârân. Wath thawabi, bân males aparèngè ghânjhârân. Kaulâ bân panjhennengngan kan ta' onèng aghâbây sapora'an. Kaulâ bân panjhennengngan nyapora kan ta' tao. Tor bânnè hakka kaulâ bân panjhennengngan. Aghâbây ghânjhârân jhughân ta' tao, karna jhughân bânnè hakka kaulâ bân panjhennengngan. Hakka sè aparèng maghfirah bân thawab panèka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ca'èpon Allah, mon bâ'na adzikir dâ' ka engko', ènga' dâ' ka engko' kalabân ta'adda, mangkana ghi' torè tarètan. Dâri sè èparènta'aghi Allah, khusus èngghi sè wajib-wajib, dâri ibadah, panèka jhâ' ènthèngngaghi. Jhâ' ènthèngngaghi. Boleh jadi kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi sè sibuk. Boleh jadi kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi sè èmo'. Boleh jadi kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi sè rèpot. Coma karèpotan, kasibukan, kaèmo'an sadhâjâ panèka jhâ' sampè' alalaèyaghi. Jhâ' sampè' alalaèyaghi. Jhâ' sampè' masibu'aghi, jhâ' sampè' marèpottaghi. Napa polè sampè' maloppa'aghi kaangghuy adzikir, kaangghuy ata'at, abhâktè dâ' ka Allah. Sè ta' lebur bâdâ. Rèpot-rèpot karna molodhân nèko. Rèpot-rèpot kalabân molodhân. Sampè'-sampè' pas ta' asolat. Nèka. Bânnya' sapanèka. Kadhâng-kadhâng bâdâ tarètan sadhâjâ. Abâ' kacolongan, abâ' nè takèco'. Dâremma takèco', mengikuti pengajian, sedangkan nèng è pengajian panèka alèbât di bâkto solat. Di sampè'-sampè' kaulâ bân panjhennengngan nèka ta' solat karna pangajiân, iyâ pagghun sala, Ma'. Pagghun sala. Pagghun sala. Contona akadhi kadhâng èpangghi pangajiân la molaè marè asar. Sedangkan akompola jamaah Ghi' ta' asar ampon la bâdâ neng lokasi. Bâdâ neng majlisil ilmi nèka. Nah, kèyaè rabu, molang kèyaè, mubalig rabu, molang mubalig, molaè maso' bâkto asar. Sedangkan mubalig atau kèyaè ampon la asolat dhimèn asar panèka. Asolat dhimèn. Adhâbu kèyaè. Ta' apangrasa kèyaè, jhâ' mon bânnya' sè hadir kabbhi rowa, jhâ' tadâ' ghi' asolat asar. Ghi' ta' solat asar. Sè kèyaè masaè bu-dhâbu nè. Sè kèyaè nè mubalig nè kasaè bu madhâbu, jhâ' rèng ampon la lastarè solat ampon. Ta' ngoladhi atau ta' mèkkèrè, ta' apangrasa. Manabi sè ngajhi-ngajhi nèka sè hadir, tadâ' sè solat asar. Dhâbu-dhâbu pangajhiânna ko' sè para' maghrib, ma'. Pangajhiânna nè ko' sè para' maghrib nè. Iyâ, dhing la para' maghrib, ma'. Jhâ' rèng-lèrèng bânnya' dâteng dâri jhâuna nèka. Sè palèmana wah jhâ' napa nè? Palèman ongghâ ka motor, ghi' ngantos bhâreng ghi' ana. Abit-abit mongghâ bhâreng, mongghâ sasarengan dâ' mobil nèka. Sampè' mèpèt, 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 ghun berangkat. Ta' jhâu dâri ka'ènto, kalowar dâri lokasi pangajiân, maghrib ampon. Adhu. Napa dhâddhina nèka, Pa'? Napa dhâddhina nèka, Pa'? Jhughân sapanèka para èbhu-èbhu, para embu'-embu', sè adin-laladin, adin-laladin neng è dâpor. Sè lakar la laghi' ghâdhuwân. Ponapa? Sè laghi' ta' ghâdhuwân. Sè laghi' ta' ghâdhuwân tamoy bulânan. Ta' ghâdhuwân tamoy bulânan. Adin-ladin neng dâpor, adin-ladin molodhân, adin-ladin ngormadhâna bhâbhârâ Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta' èlang soladdhâ, adhu, adâ' nè, Ma'. Molod nè ta' dhâddhi molod nè. Molodhân nè ta' dhâddhi molodhân nè. Mon sampè'-sampè' dhâng kaulâ adhinggâl kawâjibhân nè. Mangkana jhâ' sampè' aghâbâyân kasibukan-kasibukan sè berrâ'. Ko' èngghi nèka masalah. Dhâddhina kaulâ bân panjhennengngan sè can dhibi' nyarèya bhâghus, malah tatebbhur ka sè sala. Nah, bâ' masthèna nyarèya kasaèyan, pas tatebbhur ka sè ta' saè nèka. Mon sampè' adhinggâl fardhu-fardhuna Allah. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Karena tarètan sadhâjâ sè bâdâ palaènan adhinggâl fardhuna nèka tadâ' dhâdhukan, tadâ' dhâdhukan, adhinggâl fardhu tadâ' dhâdhukan, sè bâdâ palaènan adhinggâl fardhu tadâ' dhâdhukan, maksodda la ya'tsam, la ya'tsamu, maksodda ta' dhusa ka Pangèran, ta' dhusa ka Allah. Nah, nèka ca'èpon dhâbu bâdâ tello'an nèko. Bâdâ tello'an. Ponapa tello' sè mon adhinggâl fardhuna Allah nèka ta' dhusa? Ponapa sè tello' alasan otabâ uzur manabi adhinggâl fardhuna Allah panèka ta' dhusa? Sè partama, èngghi panèka tadâ' laèn an-naumu, asarèn. Asarèn. An-naumu, asarèn. Coma asarèn panèka kalabân bâdâ sarat. Sarat nèka orèng ta' nget-nengnget, Nèng è bâkto, mon è bâkto panèka bhâkal kaèlanganna abâ'na dâ' bâkto. Nèngghâlin fardhu nèka, nèngghâlin solat ompamana. Sedangkan bâkto panèka ampon la nyata mèpèt nèka. Ompamana asarèn dhuhur. Ompamana asarèn dhuhur. Bâkto asarèn apa nèka ampon la ra'-para' bâkto asar. Nèka ta' èsapora nèka, Ma'. Nèka kan nget-nengnget nyamana. Dhu nambi solat ghâllun. Mon solat ghâllun, napa kan nèka? Mon solat ghâllun, napa, Ma'? Dhâddhi mon bâkto lakar la jhât mèpèt, jhâ' asarèn. Solat dhimèn as-asarèn. Kecuali bâkto nèka jhât la luas. Coma sanaosa bâkto luas, punya kebiasaan, punya adat, andi' kebiasaan, andi' kalumraan, mon bâkto jâgâna panèka laghi' bâdâ nèng è dâlem bâkto fardhu nèka. Nah, dhiyâ ompamana biyasa asarèn pokol 12 ompamana sèyang. Biyasa asarèn pokol 12 ompamana sèyang. Nah, pas asarèn, lakar jhât biyasa asarènna ta' toman abit. Pokol laghi' bilâ ampon la pokol 2 otabâna satengnga 2, biyasa jâgâ, ompamana. Biyasa jâgâ. Dhâddhi, bâkto sè luas kadhi ka'dinto, tor abâ'na ampon la ngaonèngè ka adâddhâ bân kalumrana jhâ' biyasa jâgâ pokol, biyasa jâgâ nèng sabellunna èlang bâkto nèka maksod. Nah, ternyata è sa'at panèka, wah, asarèn. Asarèn, wah, jâgâ sar-asar. Lah, nè jâgâna sar-asar nèka ta' dhusa nèka. Ta' dhusa. Mon jhât bâktona nèka ampon la mèpèt, ma' ampon la asar kèra sajjhâm, ma'. Abâ'na dhing tèdung biyasa lebbi dâri sajjhâm. Pas tèdung, yâ, dhusa nèka, ma', mon sampè' jâgâ ongghu sampè' kalowar bâkto nèka. Tè-ngatè, jhâ' engko' tèdung. Mon rèng tèdung ta' dhusa, ngabâssaghi tèdungnga ghâllu. Ini sabâlâna tèdung, wah. Tadâ' napa, tadâ' bukuna. Bisa èbukuin, kèng mon tèdung, manabi tèdung kan nèka sala, ma'. Mon tèdung kan nèka sala. Nèka para tan-tarètan sadhâjâ. Pencinta pendengar Kuliah 371. Maaf, pagi mangkèn abâk maju polè nèka. Pagi mangkèn abâk maju polè bâkto yang kita pergunakan untuk Kuliah 371 selesainya dari waktu biasanya jam 7. Ghi karna nèka, he, ma', ghi tadâ'-tadâ' nèka, ma'. Napa ghi? Derrebhân-derrebhân nèka. Derrebhân-derrebhân ngala' koliyan, derrebhân ngala' rawan nèka. Ngala' rawan. Entara rawan. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', tan-tarètan sadhâjâ, wan nisyanu, an-naumu wan nisyanu, sè nomer duwâ', loppa. Loppa. Loppa panèka, tan-tarètan sadhâjâ kabulâ Allah, jhughân bâgiyân daripada uzurra ibadah-ibadah fardhu. Loppa nèka. Coma nèngghi loppana ghellâ' asalkan ta' nyombher, ta' meddhâl kaloppa'an karna kalalaèyan, karna kalalaèyanna abâ'. Bâ'na la laèn maènan, maènan, cem-macemma maènan sè ta' ghuna. Maèn game. Nah. Maèn game è HP. Maèn game nèng è apa? Kassa' sè maso' ka TV ro nyamana ro. Ta' tao. Ta' tao ka nyamana. Mèkkèr andi' ta' tao ka mèkkèr andi', ong ka nyamana kana ta' tao. Èngghi. Pokokna maènan, maènan sè ta' aghuna nèka bânnya' mangkèn dâri HP nèka, Pak. Kaulâ bân panjhennengngan bisa loppa, loppa solat fardhu, loppa ibadah fardhu. Sampè' ro'-tanoro' makè sè sonnat-sonnat loppa kèya. Panèka karena banyak bermain di HP. Baik saamponna HP la bebas mangkèn melalui Android HP nèka. Mon bisa bermain lèbât internet, Masya Allah, kebebasan kaulâ bân panjhennengngan mempergunakan internet panèka. Ampon, tarètan. Manabi ta' kontrol, manabi ta' kontrol, bisa èlang sadhâjâna nèka. Sè loppa pas sè dâteng. Dinner, jhâ' engko' kèng kaloppaèn. Sampèyan ngangghuy alasan-alasan loppa, sè pas loppa ghânèka karena napa? Kan sanèka ghâllu. Sè pas dâpa' loppa-loppa èghâbây alasan, alasan sè pastè. Loppana ghâllu urus. Loppa karena napa sampèyan? Kan sanèka. Manabi ta' kalèro neng dâlem kètab napa, ghi, Pak? Karangnga Syekh Utsman Tungkal. Karangnga Syekh, kètab napa nyamana, pon? Kaloppaèn ka kètab nyamana. Kèng ka sè ngarang enga' kaulâ. Asy-Syekh Utsman Tungkal. Manabi ta' kalèro dâri Minangkabau nèka. Ulama dâri Minangkabau, Syekh Utsman Tungkal. Tarètan sadhâjâ adhâbu, masalah kaloppa'an nèka ca'èpon, "Idza lam yansya' an taqsirihi, kala'bis syatranji wa nahwihi." Kabâlâ nè. Kabâlâ. Idza lam yansya' an taqsiri, idza lam yansya', salaghina kaloppa'an rowa ta' nyombher dâri an taqsirin, dâri PPK, an taqsirin dâri kalalayan nèka, ghi. Dâri kalalayan nèka. Contona ghi akadhiyâ kala'bis syatranji, akadhiyâ amaèn sekkak, catur. Syatranji nèka ma'nana catur. Akadhiyâ maèn catur. Wa nahwihi. Bânnè ghun catur malolo, bân-lambâna sè madâtengngan taksir, sè madâtengngan laè-laè dâ' ka abâ'. Dhâddhi sabâb dâtengnga loppa. Sè akadhi satranji, sè akadhi catur nèka termasuk ghi maèn remi, maèn domino, maèn apa? Ghi bânnya' la. Amaèn anu, amaèn karambol, amaèn karambol, atau mangkè amaèn bola sodok roh, apa nyamana? Biliar. Biliar. Dhâddhi musibah ongghu, apa dhâddhi bâlâi ongghu. Biliar. Biliar. Nah. Atau mangkèn napa sè standby nyantai di warnet. Nah. Ini kayaknya bânnya' ini tempat-tempat semacam inilah. Sè kadhâng bânnya' membawa kaulâ bân panjhennengngan nèka dhâddhi taksir. Dhâddhi, ghânèka pon la. Kapengaruh kenikmatan sè dirasakan itu, mon sampè' nyambi, nah, kaloppa'an. Lah, nèka ta' èsapora nèka, Ma'. Nèka ta' èsapora nèka. Ta' èsapora. Iki. Neng warung-warung kopi ta, Ba? Nah. Warung-warung kopi. Mangkèn mara ampon tongghel neng Sumenep nè. Sumenep nèka, ya bânnè ghun Sumenep malolo, ra. Mangkèn ampon napa nyamana? Èngghi Warung-warung kopi, napa nyamana? Kafe, kafe. Kafe di mana-mana mangkèn. Mangkèn bânnè Sumenep neng kecamatan neng Gending nè pon la bâdâ. Gending, Lu'-Ghulu' polana nèka pon. Kecamatan-kecamatan la bâdâ kafe-kafe. La bâdâ kafe, mon. Bahkan è dhisa nèka kan pon bâdâ kafe nèka. Ghânèka nongkrong-nongkrong minum kopi. Yâ, la, nèka cè' ta' bânnè kadhibi', masih bânnè parlo kadhibi'. Nongkrongnya di kafe itu kan tidak sendirian enaknya, Mak. Bersama-sama kan. Bareng teman, bareng sahabat. Ya, bareng keluarga bisa jadi. Cuma karena keasikan nèka, menikmati nikmatnya minum kopi. Lah, udah la sirut kadâ' nè, polana ta' ngopi sakalè molaè ghellâ' nè. Ah, tinggal ceppo' kopi nè. Bisa jadi lupa. Sè abhâjâng aloppa. Dâ' ka sè fardhuna terutama ghâllu. Mon dâ' sè sunnah nè, mè' pas dhuli-dhuli palèman ka compo' asapora ka Pangèran. Mon sè fardhu nè jhâ' dâpa' asapora-sapora, ghântè'è, ma'. Ghântè'è èngghi. Dhâddhi mon dhâggi' andi' otang bhâjâng bânnè pas asapora. Andi' otang solat pas kèng asapora ka Pangèran, jhâ' asapora, ghântè'è solat nèka. Napa polè la po'-tompo', molaè lambâ', molaè lambâ'ân lambâ'. Otang solat rè la ta' ètemmo nomerra. Ngotang solat rè ta' ètemmo. Ta' ètemmo nomerra, sè sanamèghi ampon la otang. Adhu, ya Allah, dhuli ghântè'è, dhuli ghântè'è, dhuli ghântè'è. Orèng andi' otang solat sèttong, orèng andi' otang bhâjâng sèttong, ta' èghântè'è, pangadâ'ân tadâ' omor. Sèksana neng è naraka nèka 500 taon. Andi' otang solat sèttong, pas ta' èghântè'è. Andi' otang solat, sè maksodda otang solat sè nèka, sè ta' jelas alasanna. Mon sè jelas alasanna, mon alasan-alasan cè' sesuai kalabân uzur sè èsapora Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man nama an sholatin, man nama an sholatin aw nasiyaha, falyusalliha idza dzakaraha." Dhâddhi, sapa-sapana orèng sè tèdung nèngghâl solat otabâna loppa, maka ayu ghântè'è bilâ la enga'. Ghântè'è bilâ la enga'. Dhâddhi, ca'èpon ulama, "In fatat bi ghairi udhrin," mangkèn nyata-nyata solat ta' èlakonè kalabân tanpa uzur, "wajaba qadha'uha 'alal fauri, wa illa nudiba." Nah, nèka kan bâdâ pon can dhâbuna ulama nèka nèng dâlem fikih nè. Nèng dâlem hukum fikih. In fatat, mon mangkèn solat nè ta' èlakonè bi ghairi udhrin, kalabân tanpa uzur, dhâddhi madhâbu wajaba qadha'uha, maka wajib qadha'in solat nè. Wajib 'alal fauri, atas dhuliyân. Nah, dhuliyân. Dhâddhi, mon sampèyan ghellâ' can asolat karena lopot uzur, alasannya tidak tepat, alasannya tidak tepat. Meninggalkan sholat alasannya tidak tepat. Maka cara mengqadha'nya harus dengan secepatnya, harus dengan dhuliyân, harus dengan secepatnya. Dhâddhi, mon ta' secepatnya, sajân tamba napa? Bâkto ètinggal, ya, sajân tamba dhusa nè, Pak. Sajân tamba dhusa nè. Nah, sajân ta' abhâjâng, otabâna ghi' can dhibi'in loppa, tapè kaloppa'an panèka ta' target sè ètantowaghi. Loppana nèka lopot maksodda. Karna ghi' karna in-mainan can sè ghellâ' ro la, can sè ghellâ'. Lebbi-lebbi in-mainan sè bâdâ è HP nè, adhu, ya Allah. Mon ètorot, ma', jhâ' rèng nafso nèka jhât pon la petthok bân HP nèka. Nafso nèka jhât la petthok bi' HP nèka. Napa polè andi' teman, napa polè andi' rekan, napa polè andi' sahabat, apa polè ada yang dicinta di situ. Ha. Ada yang dicinta di situ. Ha. Ada yang dicinta, masya Allah. Sajân tamba kaloppa'an-kaloppa'an untuk melakukan fardu-fardunya Allah, bisa tidak beralasan, ma'. Ta' beralasan, ta' bisa loppana ta' bisa ghâbây alasan. Ghun la andi' grup-grupan saos, ma'. Kella andi' grup-grupan nè, buh. Mon ta' kontrol ampon, ma'. Akadhi andi' grup WA, umpamana ghi. Andi' grup WA. Nèka kadhâng asik bicara bi' teman, ngobrol bi' teman. Makin jauh sepertinya ada di dekat, melalui video call-nya, melalui suara, pesan suaranya, melalui, wah, lah. Nèka, pon. Èngghi bisa ghi bâdâ. Lalai, lalai, lalai. Napa tao jhâ' bâdâ fardhuna Allah? Jhâ' beralasan loppa-loppa polè. Jhâ' beralasan loppa polè. Boh, ma' ta' abhâjâng bân dâ' remma. Jhâ' engko' loppaè, ko'. Ah. Apa sè èlakonè tanang jârèya, ma' kèklèkkèk, kèklèkkèk, kèklèkkèk tanang jârèya? Ghârighi' jârèya sè nyambi. Sè nyambi loppa. Ah, dhâddhi kaloppa'an nè ta' èsapora bi' Allah. Kaloppa'an nè ta' èsapora bi' Allah. Manabi mangkèn dân kaulâ adhingghâl fardhu, ternyata adhingghâllâ sesuai alasan. Kadhi napa? Bâ' tettep wajib kalabân segera, bâ' tettep wajib faur, bâ' wajib kalabân dhuliyân aghântè'è solat. Bhunten. Ca'èpon ulama, "Wa illa nudiba." Mon mangkèn nyata-nyata eppodhâ ningghâllaghi solat panèka, ta' kalabân udzur, maksudnya udzur bhender maksudnya. Udzurnya bhender, udzurnya bhender. Udzur alasanna teppa', umpamana sè sakèng loppa, ya loppa ongghuwân, jhâ' tadâ' hal-hal sè madâteng kaloppa'an nèka. Maka nudiba, mempercepat mengganti qadha, mempercepat mengganti atau mempercepat mengqadha salat nèka andi' hukum sunnah. Pon coma sunnah. Bânnè qadha'an sunnah, deh. Bânnè ngodâ salat terros sè sunnah. Adulina sè sunnah. Nèka maknaè la sala. Can 371, can. Mon ningghâl bhâjâng karena sesuai alasan, arowa ghun sonnat aghântè'èn. Bâ, jhâ' maknaè ro kalèro, Dul. Aè, Dul, can. Jhâ' maknaè ro kalèro, Bang. Bang. Bing, Bang Bing, nah. Sè èmaksod, mon mangkèn kita meninggalkan fardu-fardunya Allah sesuai alasan, ètarèma ra alasanna. Alasan tèdungnga ètarèma, alasan loppana ètarèma. Lah, nèka èsonnataghi menggantinya dengan cepat. Cepatnya itulah yang disunnahkan. Mon ghântè'èn bâkon wajib, Ma'. Mon ghântè'èn bâkon wajib, cuma mempercepat menggantinya, mengqadha'nya itu sunnah. Nah, paham, ghi? Enga', jhâ' sè lo artè, ghi. Sala nè, ghi, nè. Pencinta pendengar Kuliah 371 sè bhâdhân kaulâ hormati. Jhughân bâdâ polè ca'èpon tarètan, sè nomer tello' nèka. Tapè jhârâng ngara. Jhârâng, ghi. Jhârâng terjadi, nah, maksudnya mangkana, ghi. Mon neng dâlem kitab Safina, roh. Mon neng dâlem kitab Safina, napa? Èsebbhuttaghi duwâ' ghuna. Ènca'na kitab Safina, a'dzarus, no? Ènca'na kitab Safina, Safinatun Najah, Jhâng kitab Safinatun, "A'dzarus sholati itsnani," kowa ghi. "A'dzarus sholati itsnani." An-naumu, pertama, tèdung. Nomor dua, wan nisyanu, bân loppa. Nah. Nèka dhâddhi pertanyaan lambâ' ghulâ ghi' mondhuk. Apa-napa ma' èkaèntong ngangghuy kalimat jama' a'dzar, bânnya'-bânnya' uzurra solat. Padahal can itsnani, masa' duwâ'ân ngoca' bânnya', ya? Bânnè tello'an sè ngoca' bânnya'. Lah, nèka tan-tarètan sadhâjâ, dhâbuna sabâgiyân ghuru kaulâ, iyâ, karna jârèya ongghuna bâdâ tello'. Ongghuna bâdâ tello', kèng sè nomer tello'na jiyâ jarang terjadi. Sè nomer tello'na jarang terjadi. A'dzarus sholat nèka tello' ongghuna. Uzurus sholat nèka dhâddhi mangkana nyebbhuttaghi bânnè uzurus sholat, a'dzar, jama'. Beberapa, kan ini. Beberapa uzurnya sholat, itsnani arè duwâ'. Loh, enca'an a'dzar jama'. Tapè target jama' minim, minim nèka kan tello', ya. Target jama' minim ghâllu, nah. Nèka secara luwat ghâllu. Sè koca' jama' nèka, napa? Nèka bâdâ tello'. Tello'an minimal. Tapè can beberapa uzur-uzurnya sholat jama' ternyata cuman itsnani, duwâ'ân. Nah, ma' padâ duwâ', can bânnya', ma' dâ duwâ'. Nèka, dâ' remma lambâ' ghi' mondhuk ro, yâ. Nèka jâwâbbhâ kèyaè. Oh, iyâ, jârèya sè rèng songghuna sè tello'. Wah. Songghuna sè tello'. Songghuna sè tello'an. Coma sè tello' jârèya nomer tello'an jârèya jarang terjadi. Napa sè nomer tello'? Wa mastukrihu alaihi. Dhâddhi, uzur fardu-fardu, terutama èngghi sholat, panèka bâdâ tello'. Pertama, an-naumu, tèdung. Nomer dua, wan nisyanu, loppa. Nomer tello', wa mastukrihu alaih. Bân apa-apa sè lakar èserrengngaghi. Dhâddhi, ngalakowaghina karena dapat paksaan. Dapat paksaan. Umpamana ghi' teppa'an abâ', bâ' dâ' remma, dâpa' ka bâktona sholat, para' bâkto tadâ', atabân ghi' lanjhâng bâkto. Abâ' abhâjâng apa èlarang, ta' ollè. Ta' ollè, mon abhâjâng, èpatè'na. Wah. Engko' ta' èpakanna, enten, Ma'. Engko' ta' èpakanna, bhunten, asalkan orèng panèka dâlem kabâdâ'ân jhâ' ta' lapar, ghi' kellar maksud. Nah, mon la matè, Ma'. La kalengngapan bhuto ngakan, ya, termasuk alasan. Ta' ollè, bân. Ta' ollè abhâjâng. Mon abhâjâng, bân, èpatè'na, ompamana. La, ollè nè ta' abhâjâng. Kèng kan malarat kadhi nèka, Ma'. Kan tadâ' maksud. Ngatabân bân rèng apasa. Orèng apasa. Teppa'na apasa, wah, bâdâ orèng, "Ya, ya, kakan, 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 kakan." Boh, kaulâ apasa, kakan. Kaulâ apasa, cengkal kakan. Mon ta' èkakan, patè'na bân ko'. Mon ta' èkakan, bân tokolla bân ko'. Nah, ini enggak? Jadi, paksaan seperti itu untuk menolak kebahayaan kadhi nèka. Jadi, lebih baik kita makan. Batal puasanya? Oh, tidak. Ta' batal puasanya. Kèng ghun coma jhârâng, jhâ' rang-karang, ghi' bhâi karang ngajhâk bhârengnga, ko' paksa yâ. Ngajhâk bhârengnga, ko' paksa yâ, paksa sopajâ engko' ngakan yâ. Oh, ta' bisa, Ma'. Ta' bisa. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, ta' parlo èkabahas nèka, ta' kèra bâdâ polana ghi, ta' kèra bâdâ. Ta' onèng mon orèng è penjara, Pak. Mon è penjara mè' bisa jadi, Pak. Mon è penjara mè' bisa jadi. Andi artè di dalam penjara memang tidak ada sarana untuk sholat, memang. Kan bâdâ jhât hokoman penjara-penjara kadhi nèka, Ma'. Tapè insyaallah manabi penjara-penjara neng è naghârâ kaulâ bân sampèyan bhunten. Persiapan untuk penjaranya orang-orang muslim, pastè disiapin masjid, pastè disiapin musholla. Tapi untuk negara-negara yang lain bisa kan jadi kan, bânnya' naghârâ kaulâ bân sampèyan, bânnya' rakyat Indonesia nèka sè èokom è naghârâna orèng. Nah, èsabâ' neng tahanan, sè neng dâlem tahanan di situ tidak ada sumber air, tidak ada, atau tempat sholat pun juga tidak ada. Ta' arapa ta' sholat. Ta' ponapa ghi, ta' napa. Kan termasuk serengan ghi, mon ta' ponapa. Ah, kèng, mon èghântè'è, ya kodhu ghântè'è, ma'. Kodhu ghântè'è, dhâddhi abâ' ta' asholat di saat situ, ghi berarti abâ' ta' dhusa ka Allah. Tapi can sebagian ulama, pagghun tetep berkewajiban kita sholat, cuma sholatnya li hormatil waqti. Di waktu ini mungkin ta' andi' wudu, ta' masalah. Ya, kèng abhâjâng ngormatè waktu nè. Polana bâdâ waktu zuhur, bâdâ waktu asar, waktu maghrib, waktu isya, sè nèka lho. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapi jarang terjadi lah, jarang terjadi. Sè biasa terjadi ghi duwâ' nèka, tèdung loppa, tèdung loppa, tèdung loppa, tèdung loppa, tèdung loppa, tèdung loppa. Nah, nèka duwâ' nè. Dhâddhi tè-ngatè. Sè aghâbâyân sibuk sè terlalu, sè aghâbâyân èmo' sè terlalu. Tako' dhâggi' dâteng paya, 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 tèdung, tèng tèdung. Pa ta' bhâjâng. Sedangkan tèdung ta' termasuk ka alasan. Èghâbây alasanna nèngghâl bhâjâng. Pencinta pendengar Kuliah 371 sè bhâdhân kaulâ hormati, nèka pembahasan sèttong nèka sè lèng-ngalèlèng dâpa' ka dâ'emma, ko sè para' sajjhâm nèka. Ghun neng dâlem masalah dzikir. Nah, neng dâlem masalah dzikir, adzikir sè abâli ka masalah kadhi napa dzikir dhâng kaulâ sè èparènta Allah, adzikir kalabân ta'at. Nah, "Udzkuruni bit ta'at." Ènga'a bân dâ' ka sèngko' kalabân bhâktèna. Ènga'a bân dâ' ka sèngko' kalabân abhâktè, kalabân ata'at, kalabân aibâdâ. "Adzkurkum bil maghfirati was tsawab," maka engko' bhâkal males. Nah, kalabân apa? Pertama, kalabân èsapora dhusa-dhusana. Nomor dua, kalabân èparèngè ghânjhârânna. Ajhâghân sè nomer duwâ' torè paongghu-ongghu asokkor. Ajhâghân sè nomer tello' torè sarè jhâlânna kalerressan, kabhendherran, kaessahan, katarèma'an, kasadhâjâna dhâri pangabdhiyân tor ta'at dhâng kaulâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhigghâl ghi' rang-korang ta' dâpa' 1 jam, karna kaulâ bhâdhi siap-siap kaangghuy aktivitas ka tegghâl nè, Pak. Entara ngarè', Mak. Moghâ sadhâjâna parèngna salamet, ghi, Mak, ghi. Sè andi' usaha, mandhâr usahana parèng tekka hajhât. Kèngèng usaha sè hasèl sè barokah. Amin ya rabbal alamin. Terus jhughân moghâ-moghâ pangajiânna nèka, Mak, Kuliah 371 nèka. Mandhâr jhughân kèngèngnga manfaat tor barokah. Saka'dinto bisaos, wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak. Waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina. Allahumma arham ummata Muhammadin rahmatan 'amma. Allahumma arham ummata Muhammadin rahmatan 'amma. Allahumma arham ummata Muhammadin rahmatan 'amma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sala lopota, korang lebbina, kacangkolangan dâ' ka sadhâjâna. Saporana, saporana, saporana. As'adanallahu wa iyyakum bi ta'atihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Warahmatullahi. wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sandal, sandal. Sandal, talangkong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jhâ' ghenna' kabbhi ca-kanca. Duh, ah. Alhamdulillah. Ca-kancana tadâ' sè èlanga. Bâdâ kabbhi. Ella. Ka'dinto. Arè tunggu nasi tahadir. Ka'dinto, ka'dinto, ngambângnga ka'dinto. Bâdâ orèng cebbo' cèlèk embi' pas ta' nyono', Wir. Puh, pangabsènna ka'dinto tèyar ghellâ', ghândhi'. Dâ' sè dâ' ngolok salam malah. Tèlèr ngara. Polaè bet-bet. Lanjutlah. Èngghi, mator sakalangkong. Ngèrèng dilanjut, tarètan. Man, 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 man. Ponapa, Ka' Singo? Kontèk mon rèt ngècèrèt. Lo, ènga' dârè. Arapa, Man? Dârâ, Ma? Wah. Rèt ngècèrèt ngarè arapa, yâ? Rosak, rosak. Kampassa obâi, kampassa obâi. Siap rè larèng cerrèngan malolo, empa' sapolo. Arèya bânnè dâ' dhiyâ, Man. Arè lantaranna engko' ngontek mosonè binè', pas rosak. Berarti ta' jhudhu, yâ, Man? Yâ, orèng kakè sè rosak. Ah, ko' bâdâ. Jârèya ta' barokah. Polana ollè nano. Iyâ, kèng la sowarana sè rosak. Bânnè polana caca bânnè binè'. Panas ghârâng nyara sowarana. Binè' jârèya. Waduh, Dra. Mara jhâ' bit-abit kontek. Duh, kah, ya Allah, bân kontek. Èbâli dhâggi', bân. Ah. Indra, jhâ' mamano bânnè kaposang Indah, Dra. Bu, jeng. Kobel. Roger, iyâ. Engko' la biyasa, yâ, kaposang orèng. Itu. Demikian. Jârèya, ghâjâghân ta' èkasè anu jârèya, kasè kar-karan, apa jârèya? Torot, lah. Konèka, Dra, yâ. Ta' bisa, ko', Dra. Begitu. Ngebrom ajâ santa', Dra. Ta' nèng ngangghuy rasa ghi' bâdâ-bâdâ dâjâ ghândhi'. Onya sè andi' polana. Arècèk malolo. Ghi' bâdâ na' wara, èporop-na bân ko'. Bânnè sè rowa, Dra. Laèn, mon sè rowa kan nyaman, normal. Arèya kèng pro. Buwâng, ra. Aman nyaman ghi' yâ buwâng malolo. Tao. Iyâ nyaman na' kèna' duno apa enjâ. Dâ'enna', dâ'enna'. Carèta nyaman la. Yâ ngèbâ sè rosak, ca'na. Ongghu lagi ghâbây pabecce'an, Dra. Duwâna, bân sapa? Yâ, sapa polè? Mon ta' sènga' paès, ro. Duwâna, seltè' ada kopèngnga. Apa, wis? Aduh, lanjut, kah? Lanjut, ko' yap-siap, ko'. Siap-siap bâdâ emma. Begitu Demma sè tersiap-siap. Aro Demma, ro. Sè kopèng, ro. Ngènjhâma, ngènjhâma ko', Dra, sakejjhâ', Dra, yâ, bâdâ kanca. Pak Jhâghung, Pak Jhâghung. Bânnè pesawat la bâdâ, yâ, nèng anu. Ta' ghâdhâng marè 7.30, jhân katemmo nèng Bungso. Oke. Oke, oke. Oke. Ka anu, 5353. Oke, oke, oke. Lanjut, Dra. Èngghi, ka'dinto mator so'on. Ayo. Lho, lantaran rèya, pas rosak dhi' engko', Dra. Apa ta' jhudhu, jân ko'? Dra. Ta' èkèrèm engko'. Pas rosak tang kontek, ora ngartè. Begitu, iya. Ila kèrèm. Ma' lèla, ma' lèla anu. Lare-mare ghâllu. Dhibi' toronna. Toronna kamu. Toronna dâri langghâr, kan marè ngajhi. Oh. Iyâ, ko' ta' andi' langghâr, ko' pagghun bâdâ tessa juwâdâ arè, ko'. Ter ta' dâteng bâjina Ladin, patemmo ghibâ, ko'. Wannè ko' sajâdâna Ladin dâpa' bhâi ka songay anu. Elo, elo, elo. Nelpon sè paès ghi. Waduh. Sapa la tang bhâreng bâ'na? Kè, mana tadâna, Kè? Gitu, mana tadâna, tarètan? Orèng nano, bârâ' dâjâ. Insyaallah. Oh, èngghi. Ma' bagus ini. Ma' bagus sekarang, Pak Sultan. Beccè' bâri'. Kapora jân roma, Roger. Oh, alhamdulillah. Bagus ini. Rajâ jân santa anu. Pancaran? Èngghi. Kan bâdâ hasèlla nyamana. Sapa, Tra? Kan bâri' bâdâ hasèlla jân santa ka pancaran. Ghântè. Sultan. Sultan Batu Gana. Perancak. Roger. Ngebbas ghâllu non ghulâ nèka ghi. Endâ', pagghun nyaman. Pagghun, pagghun nyaman gitu. Roger èngghi. Begitu. Aduh, tèng malem ngebel. Ternyata langsung abâli, gua. Ta' istirahat sakalè. Aduh, la, ngèta' ngèbâ HP. Èngghi, ghulâ malemma dâ-padâ ka to pokol 3. Begitu. Duwâna. Gitu, nih. Anu, bâdâ Firman. Coba panggil itu, Pak Sultan. Bang Firman. Bang Firman monitor ya, Ti. Oke, ka'dinto lagi. Anu, Pak, bagian kancana Pak Menteri Pengairan, ghi. Ghi, enten nèka, bâri' sambi sajârâ kontek, kadhi napa mangkèn, ghântè? Oh, alhamdulillah, saè. Samporna ètarèma, ghântè. Ghi. Din panjhennengngan, anu, sampa' kèng èlang. Muncul sanèka, ghuru. Kèng nèka bâdâ. Napana santa' kèng kadhi ponapa? Lang-èlangan, ghi. Mon mangkèn. Saè pon mon mangkèn. Oh, nèka radio towa sè ghulâ nè, radio kona. Ngaè ngaosok kassa. Èngghi. Duh, alhamdulillah. Bâri' èpateppa'aghi sampèyaghi sejarah, Bang Indra. Bendânan bâdâ maso' ghellâ' marè sabbhânna, ta' bisa, mè, roma. Begitu. Saè, ghi. Bângkè. Manabi bâdâ indra, pagghun ghân bisa ghântè. Ka'dinto, ka'dinto. Manabi indra, pagghun bisa korèk. Anu, pagghun ngene polè. Letos. Lang bhâi, lang rè anu, bidhungan santa'. Putus, santa' sanèka. Oke, nèka bâdâ rekan anu, ngolok ghulâ, sapora sabellunna ghi jawab ghi. Apa, Dam? Ya. Apa, Dema? Kebun Agung, Kebun Agung. Kebun Agung, Kebun Agung, ghântè. Oh, iyâ. Iyâ, marè ghi bârâ' bân Pak Jagung. Iyâ, siap. Siap, korèk. Iyâ, lanjut, lanjut. Lanjut, marè ya, langsung. Iyâ, wè, lanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Usaha mèt ka pajâgân Dam Cepon. Malè ta' kempès ban marèn. Oke. Ka'dinto, oke. Marèn mon kempès bânnè bâdâ napa? Bâdâ pato. Ngèrèng, ghi, mana gabung ka'dinto, ghi? Gabungan bungso, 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 ghântè. Roger, ghi. Insyaallah. Mon bâreng onèng marèna gabungan, mon telpon. Saka'dinto, Pak Sugedeng, hati-hati di jalan. Selamat sampai tujuan. Ngantos telpon, jhâ' kon anu ka'dinto. Langsung budal. Kontek. Langsung menuju TKP. Pak Indra, langsung menuju TKP, Pak Indra. Oh, boleh kedua aja ka anu, langsung budal. Oke. Oke. Oke, lanjut, Fir. Lanjut, Fir. Ko' ngèdingngaghi, Fir. Ah, ta' toron, eh. Sèrè. Jong, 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 bâdâ diyâ, Jong. Jong, ta' nyaot, Jong. Mabuk moso jâdâ kabbhi, Mas, èko. Ta' tao. Ghi, anu, ghi ngelap sepeda. Ècapo' kombi, adâ' èbut-but cèthak, cèthak polè. Oh, ta' sendirian. Udah. Adâ' ta' jawab salam marè pangajiân. Ini ta' kètas. Ngabsen-ngabsen ghellâ' aghârudhu. Puh, tèyar pamonyèna. Ya, bisa, Ben. Mereka Tao. Pola. Anga', anga', Dek. Iyâ, Pak. Oh, dâ' mar. Biyasana neng è adâ'. Roger. È dimma, Bir? È dimma, Bir? Mara ghântarana bân ko', Bir. Tokang anu, rè, Bir. Tokang tegghâ, rè, Bir. Itu, mon lako ngontek, ta' dâpa', tra. Ayo. Kon bâ'ân padâ, dimma? Ghântarana. Lako ngontek. Ya, ko' ghi. Mangkat lagi, ya, ghi. Ganti. Roger. È dimma jârèya? Begitu ganti. Entara ka Lenteng, tra. Pasar bâdâ Lenteng. Bâdâ kangkong, apa? Oh iyâ, kan ta' ghâdhâng bâ' kangkong, la. Rajâr maksoddhâ è lao', è dâjâ, è tengnga, dimma, wa? Apa è pasarra jhuko'? Coba sayuran, ta'? Oh iyâ. Adâ' ghu-lagghu dâ' sayur. Dâ' sayur. Tempa jun-brujun. È dâlem, ro. È dâlem sayur. Begitu. Iyâ. Ngecor diko, ya. Ta' nyaman. Oh, sahabat. Power, Wer. Iyâ, power, rè. Din sepatuna rè, ya, aganggu. Satèya nyorot, Wer. Bilâ bâdâ modulasi, nyorot satèya. Nèngalè enjâ'. Èngalè mon radio kona. Lah, nyaman pamancing apa toju'un ta' nyaman? Ada ajar. Endi' padâ sè kaona jangku ya. Angku sè kar-karan. Lanjut, Dra. Ya, dâbu dulu nangis, Dra. Giliran gitu. Iyâ. Gitu. Pengairan, pengairan, monitor pengairan. Ngaco apa, Indra, ta' mangkat? Kamma la kadhâng. Mangkat, mangkat, mangkat nèka kaulâ. Bungso, bungso, bungso. Oke, siap. Siap. Depan kaulâ sampèyan marèn. Depan kaulâ. Dimma depan kaulâ? Marè tawala kongko' è bungso rè marèn. Marèn la kènter nèka Pak Bungso. Begitu, begini dan begitu. Ghi pon, lanjut, ngella' salèbâr lanjhâng. Apa, Dra? Yuk. Sama, Mas. Iyâ, yuk. Yuk, kok antara tuh beras. Lanjut, Bu. Ongghu sè kèng ta' teppa' kacairan beras kok agabung, ya. Buh, cacat, ya. La ngoder kabhendherran, wah, bilâ kanca ma'-semma' alako. La dhina'aghi, ya. Kan bâdâ ana'na jârèya. Ya, kacong tang kèntè dâ' iyâ. Doro lako Sumenep, Dra. Toko bangunan. Adhu, jârèya kènè'-kènè' lè palakor, ya. Ollè lebur dhibi' nyetir dong-odong, nerraghi bhârâng-bhârâng. Roger. Gitu. Ghi' nyaman tang panceran, ya? Iyâ, ngo. Nyaman, rè. Sè ngajhungin sapa, Bur? Firman. Oh. Jârèya nyaman sè kemma, jâ. Kar-karan. Cara, cèt monyèna enga' rik. Iyâ, kar-karan. Ilahi kar-karan sangku. Berarti padâ. Kan mon rik nyaman, maksudnya mon rik aikom, kar-karan aikom. Dhâddhi, ka anu, ka modulasi, aksesoris ta' abhidhâ, ta' obâ. Aikom ka apa nyaman? Ka Cèna. Seng-seng, Pak. Dino pas teker la mancella' ko' sè polana ngangghuy Cèna. Dilat. Ko' Bapak takaè, sè penting bisa cacat. Engko' JVC ya, Tra. Tidak ada tak betul. Entos cakè' ya. Kita nemu kecoan semen. Kecoa beras. Bukan, dia dah. Ora, terus engko' semen lele kecoa berenna ora. Kena rajaan. Bukan. Apa keng eban dah kepak ya? Karet ket. Bukan. Trio. Apa trio ya? Iyâ, Tra. Bilâ ngoca' jârèya laèn, Tra. Mau laèn. Anu, aroma modulasi aja. Roger, nyaot ngo, makè la sala ngo. Katonon, kara. Adâ'. Kobong, ro. Ngomong. Oi, oi. Apa kenane? Apa rajâna, rè? Bâdâ jhâjhânna, korèk. Sèra, Pak? Orèng Talaga ghântè. Èngghi, Pak Jago. Talaga Gending ghântè. Pak Kalèbun, ma' kènè', Pak Bun? Bânnè, di tèmorra Pak Kalèbun. Oh, gabung. Assalamualaikum, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngèrèng lanjut. Tèmorra Gending, tèmorra Pak Aladin, ya. Ka Kaprawi ka'dinto. Bâjâr, pangandiyan, Pak. Ghântè. Bâjâr.